Rektor, forsetar fræðasviða, deildarforsetar, ágætu kandidatar, góðir gestir nær og fjær, öll hjartanlega velkomin og gleðilega hátíð. Ég heiti Ólu Guðný Geirsdóttir og dósent matvæla- og næringarfræðideild á heilbrigðisvísindasviði. Mér þetta heiður og ánægja að vera með ykkur á þessum stóra degi og kynna dagskrá hátíðarinnar sem nú fer í hönd. Áður en lengra haldið bið ég ykkur öll að slökkva á farsímanum svo þau trufla ekki athöfnina. Brauðskráningunni hér í dag verður skipt í 2 athafnir. Nú fyrir hádegi brauðskrárskandidatar í grunn- og framhaldsnámi frá deildum félagsvísindasviðs og verk- og náttúrufræðisviðs, en síðdegis brauðskrárskandidatar í grunn- og framhaldsnámi frá deildum heilbrigðisvísindasviðs, hugvísindasviðs og menntavísindasviðs. Við skipulagningu athafnarinnar hefur verið lögð áhersla á að hún sé örugg með tilliti til sóttvarna. Því hefur Laugardalshöll verið skipt upp í hólf og kandidatum deilt á þau eftir fræðasviðum. Einnig skulu allir kandidatar bera andliðsgrímur á meðan þeir sitja í sætum sínum. En taka má grímurnar niður þegar gengið á sviðið. Því miður gera sóttvarnakröfur einnig að verkum að gestir geta ekki verið viðstaddir athöfnina að þessu sinni, en beint streymi verður fyrir aðstandendur og aðra áhugasama. Hlekkurinn og streymið auglýstur á heimasíðu Háskóla Íslands. Að athöfninni lokinni verður upptakan af henni einnig aðgengileg. Góðir gestir, númer rektor Háskóla Íslands, Dr. Jón Atli Benediktsson, flytur ávarp, gjörðu svo vel. Forsetar fræðasviða, deildarforsetar, kandidatar, starfsfólk Háskóla Íslands, góðir gestir, nær og fjær. Ég býð ykkur hjartanlega velkomin til þessarar uppskeru hátíðar Háskóla Íslands. Hún markar tímamót í starfi skólans því vonir standa til að hlutirnir færist nú aftur í eðlilegt horf
eftir langa og stranga baráttu við skæðan heimsfaraldur. Því einstaklega ánægjulegt að sjá ykkur öll saman komin hér í dag. Það boðar betri tíð. Þið megið svo sannarlega vera stolt, kæru kandídatar, af árangrinum sem þið hafi náð og staðfestur með prófskírteinunum sem þið takið við hér á eftir. Þið hafið unnið af kappi og eljusemi við óvenjulegar aðstæður. Háskólanám sannarlega krefjandi við bestu skilyrði en þið hafið náð settu marki við einhverjar erfiðustu kringumstæður sem íslenskir háskólanemar hafa nokkru sinni glímt við. Ég óska ykkur innilega til hamingju með daginn og árangurinn. Við starfsfólk Háskóla Íslands höfum notið samfylgdarinnar við ykkur, höfum bundist ykkur traustum böndum og erum stolt af hverju einu ykkar og öllum ykkur til samans. Við lítum svo á að við eigum hluti í ykkur eins og fjölskyldur ykkar og vinir sem samfagna með ykkur í dag. Það þarf úthald, seiglu og þrautseigju til að ná settu marki þegar flestar forsendur bresta fyrirvaralaust. Ekkert ykkar gat séð fyrir heimsfaraldur þegar þið hófuð nám við Háskóla Íslands. Engu að síður tókst ykkur ætlunarverkið. Í því fólgin mikil reynsla og lærdómur sem þið takið með ykkur út í lífið og mun nýtast ykkur ekki síður en sjálf prófgráðan. Við vitum ekki hvaða áskoranir bíða handa við hornið eða hvernig veröldin velkist, en frammistaða ykkar undanfarið ár hefur ótvírætt sýnt að þið eru í stakk búin til að takast á við framtíðina. Samfélagið mun horfa til ykkar ekki bara sem velmenntaðra sérfræðinga, heldur einnig sem leiðtoga sem munu leiða Ísland áfram næstu kynslóð. Með aukinni þekkingu og færni kemur aukin ábyrgð sem ég sannfærður að þið munið axla með sóma. Leiðarljós Háskóla Íslands undanfarin misseri hefur verið að tryggja gæði náms ykkar og búa svo hnútana að prófgráður ykkar standist alþjóðlegar kröfur. Þið hafið tekið fullan þátt í þessu verkefni með sveigjanleika, ástundun og seiglu. Á sama tíma höfum við sem rannsóknarháskóli gefið okkur tíma til að gaumgæfa áhrif heimsfaraldursins á starf skólans. Í því sambandi hafa meðal annars verið skoðaðir þættir á borði líðan, námsárangur og tengslanet nemenda. Ein jákvæðasta niðurstaða þessara athugana að brotthvarf nemenda hefur ekki aukist á þessum erfiðu tímum. Þetta fyrst og fremst góður vitnisburður seiglu ykkar, kæru kandídatar. Á hinn bóginn hefur félagslegt tengslanet nemenda veikst á tímum faraldursins og á það ekki síst við fyrsta árs nema. Þetta þarf ekki að koma óvart því samfélag nemenda og kennara hefur orðið fyrir ágjöf og munum við leita leiða til að bæta úr því. Ég vona einnig, kæru kandídatar, að þið munið kappkosta að styrkja ykkar eigin félagslegt tengslanet nú þegar samfélag okkar allra í heiminum opnast. Maðurinn einn ein nema hálfur, með öðrum hann meir en hann sjálfur, segir í ljóði Einars Benediktssonar. Við höfum þurft að reiða okkur á stafræna tækni undanfarin misseri og höfum öll öðlast aukna færni á því sviði sem mikilvægt í ljósi þeirra stafrænu umbyltingar sem nú fer í hönd á flestum sviðum. Áskorunin sem við nú stöndum frammi fyrir þessi: hvernig getum við nýtt stafrænu tæknina til að auka gæði náms og kennslu og rannsóknarstarfs og leið minnka álag á starfsfólk og nemendur skólans. Þetta í raun spurning sem ávallt fylgir nýrri tækni. Viljum við að tæknin þjóni okkur eða eigum við að þjóna tækninni? Grunngildi Háskóla Íslands breytast ekki þótt ný tækni komi til sögunar.
Á sama tíma ljóst að þróun stafrænnar miðlunar breytir alþjóðlegu umhverfi háskóla, þannig mun samstarf háskóla þvert á landamæri aukast og samkeppni nemendur harðna að sama skapi. Því vinnum við nú markvisst að því að nemendur við Háskóla Íslands geti í náinni framtíð víkkað sjóndeildarhring sinn með því að skrá sig í námskeið við Evrópska háskóla fyrir tilstilli Aurora samstarfsnetsins neti 11 öflugra háskóla sem Háskóli Íslands veitir forystu. Og nemendur í sumarskóla Háskóla Íslands geta skráð sig í einingabæri netnámskeið sem byggjast á samstarfi við suma virtustu háskólum heims í gegnum edX samstarfsnetið sem Háskóli Íslands aðili að. Háskóli Íslands fagnar þessa dagana 110 ára afmæli. Í vetur höfum við lagt mikla vinnu í að móta nýja stefnu fyrir skólan fyrir næstu 5 ár, HÍ 26, sem samþykkt var í háskólaráði fyrr í þessu mánuði og kynnt á ársfundi skólans nú í byrjun vikunar. Nýja framtíðastefnan var unnin í víðtæku samstarfi starfsfólks, nemenda og ytri hagsmunaaðila og mun varða leiðina fram á við og gera okkur kleift að stilla saman strengi til að gera góðan háskóla enn betri. En yfirskrift stefnunar betri háskóli, betra samfélag. Markmið Háskóla Íslands hefur frá stofnun árið 1911 verið helgað þeirri hugsjón að efla og bæta íslenskt samfélag og má fullyrða að leitun að háskóla sem hefur haft viðlíka áhrif á sitt samfélag. Þegar skólinn var stofnaður ríkti á Íslandi örbirgð á flestöllum sviðum, en mjór mikils vísir. Háskóli Íslands hefur undanfarna áratugi raðast meðal bestu háskóla heims og frá upphafi hefur hann brautskráð 55.000 nemendur sem hafa byggt hér upp samfélag sem á fáa sína líka. Við fögnum því í dag að þið, kæru kandídatar, bætist nú í þessa öflugu sveit vel menntaðra einstaklinga sem lætur í auknum mæli til sín taka á innlendum og erlendum vettvangi. Fyrir það ber að þakka og af því getum við öll verið stolt. Sagan nemur ekki staðar og þessar mundir endurspeglar styrkur Háskóla Íslands ekki síst í sívaxandi alþjóðlegu samstarfi við virtar vísindastofnanir heim allan. Hér nýtur skólinn þess að hann mælist ár eftir ár í fremstu röð á virtum matslistum yfir bestu háskóla heims og þetta gerir okkur að eftirsóknarverðum samstarfsaðilum. Íslenskt samfélag nýtur góðs af straumi nýrra hugmynda og þekkingar sem berst hingað til lands í gegnum þátttöku vísindafólks skólans í alþjóðlegu fræðasamstarfi. Leið gefur þetta prógráðum ykkar, kæru kandídatar, aukið verðgildi og opnar ykkur óþrjótandi tækifæri, hvort sem þið hyggið á frekara nám eða starf. Veröldin öll vettvangur ykkar og leikvöllur. Leitin að nýrri þekkingu lífríki, samfélagið og okkur sjálf aðalsmerki Háskóla Íslands. Þekkingaleitin beinist nú í auknum mæli að því að skilja hvernig við getum mætt ágengum áskorunum og ógnum, en ekki síður því hvernig við getum nýtt ókönnuð tækifæri til að tryggja farsæld mannkyns og lífríkis ókomna tíð. Við Íslendingar upplýst þjóð og látum stjórnast af því sem sannara reynist og traust okkar á vísindum hefur elst til muna á undanförnum misserum. Það ekki að ástæðulausu. Kjörorð Háskóla Íslands úr ljóði Jónasar Hallgrímssonar, vísindin efla alla dáð og munu þau leika lykilhlutverk í að móta sjálfbært samfélag framtíðarinnar. Hér reynir á öll fræðasvið háskólans, frá verkfræði, náttúru og heilbrigðisvísindum til hug-, félags-
og menntavísinda. Þótt það sé skiljanlegt til skemmri tíma litið, þá megum við ekki falla í þá freistni að leita í blindni í fyrra far, heldur þurfum við að leita nýrra lausna til að mæta umhverfisógnum og loftslagsvá. Við þurfum ekkert minna en nýtt hugafar og nýjan mannskilning. Ég leyfi mér að vona að heimsfaraldurinn verði kveikjan að því að breyta hugsunarhætti okkar allra og hann muni leiða okkur fyrir sjónir hvernig við getum náð markmiðum okkar og átt áfram fagurt líf í sátt og samlyndi við annað fólk, umhverfi okkar og lífríki. Þess vegna leggjum við höfuðáherslu á sjálfbærni í víðum skilningi í nýrri stefnu Háskóla Íslands. Nú lag. Segja má að einn stærsti lærdómurinn af heimsfaraldrinum hafi einmitt verið sá að mannkyninu öllu tókst það sem áður var talið ómögulegt að standa öll saman gegn aðsteðjandi ógn. Kæru kandidatar, ég hef gert hina óræðu framtíð að umræðuefni hér í dag. En með allt sem þið hafið nú í höndum og afrekað er framtíðin ykkar og hún er björt. Nú gangið þið út í daginn í sumarsins algræna skrúði eins og skáldkonan Margrét Jónsdóttir orti. Þið munið helga krafta ykkar og starf leitinni að lausnum á sameiginlegum viðfangsefnum okkar. Þið munið vaksa og eflast við hverja áskorun sem þið takist á við af heilum hug með það veganesti sem þið hafi fengið í Háskóla Íslands. Ég óska ykkur gæfu og góðs gengis í öllu því sem þið takið ykkur á hendur í lífi og starfi á komandi árum. Til hamingju með daginn. Við þökkum rektor fyrir hans góða ávarp. Háskóli Íslands heldur áfram að eflast og styrkjast. Nú stundum 15.700 nemendur nám við háskólan, af þeim eru 9.500 í grunnnámi og 6.200 í framhaldsnámi. Þar af eru 690 nemendur í doktorsnámi og 2.100 í viðbótarnámi á meistarastigi. Frá síðustu brautskráningu í júní síðastliðinn hafa 76 lokið doktorsprófi frá háskólanum. Hér á eftir munu 1023 kandidatar frá öllum 12 deildum félagsvísindasviðs og verkfræði- og náttúruvísindasviðs Háskóli Íslands brautskrást úr grunn- og framhaldsnámi og úr viðbótarnámi á meistarastigi. Síðdegis verða brautskráðir 1525 kandidatar frá deildum heilbrigðisvísindasviðs, hugvísindasviðs og menntavísindasviðs. Alls verða því hvorki meira né minna en 2548 kandidatar brautskráðir frá Háskóla Íslands í dag sem er met í 110 ára sögu Háskóla Íslands. Þetta er glæsilegur árangur. Áður en brautskráning hefst vil ég benda gestum á að klappa aðeins í lok brautskráningar hverrar deildar. Ég vil líka minna kandidata á að ganga að merkingu á gólfi sviðsins mér hér á hægri hönd og bíða þar til nöfn þeirra er lesin upp og ganga svo til deildarforseta sem afhendir þeim prófskírteini. Að því búnu ganga þeir fram fyrir púltið yfir til rektors sem heilsar hverjum kandidat, loks ganga þeir niður á sviðinu. Nú hefst brautskráning kandidata. Fyrst stýrir Stefán Hrafn Jónsson, forseti félagsvísindasviðs, brautskráningu kandidata frá deildum fræðasviðsins. Að þessu sinni eru brautskráðir 736 kandidatar frá öllum 6 deildum félagsvísindasviðs, 403 framhaldsnemar og 333 grunnnemar. Fyrst mun Jónína Einarsdóttir, forseti félagsfræði mannfræði og þjóðfræðideildar, afhenda prófskírteini.
Með MA-próf í aðferðafræði brautskráist Ævar Þórólfsson. Með MA-próf í félagsfræði brautskráist Marcello Milanesi. Með MA-próf í félagsfræði með sérhæfingu í afbrotafræði brautskráist Brent van der Hel. Með MA-próf í hnattrænum fræðum brautskráist Goita Tjejaninki. Með MPH-próf í lýðheilsuvísindum brautskráist Sandra Kristín Jónasdóttir. Með MA-próf í menntun framhaldsskólakennara brautskráist Grétar Björnsson. Grétar er fjarverandi. Með MA-próf í náms- og starfsráðgjöf brautskráist Guðrún Skúladóttir, Hulda Long, Ingibjörg Pálmadóttir, Jóhanna María Vignir, Kristján Kristjánsson, Ólína Freysteinsdóttir, Sigríður Margrét Einarsdóttir, Steinunn Björk Jónatansdóttir. Með MA-próf í safnafræði brautskráist Aðalheiður Marta Steindórsdóttir. Með MA-próf í safnafræði með sérhæfingu í efnismenningu brautskráist Anna Leif Auðar Elídóttir. Með MA-próf í umhverfis- og auðlindafræði brautskráist Sara Sýbok Kendall. Með MES-próf í upplýsingafræði brautskráist Mónika Elisabeth Kjartansdóttir. Með MES-próf í upplýsingafræði með sérhæfingu í upplýsinga- og skjalastjórnun og rafrænum samskiptum hjá skipulagsheildun brautskráist Ásta Huld Iðunardóttir. Með MA-próf í hagnýttri þjóðfræði brautskráist Sigrún Sigvaldardóttir. Með BA-próf í félagsfræði brautskráist Andrea Rán Aðalbjörnsdóttir, Andrea Eik Ólafsdóttir, Anna Birna Elvarsdóttir, Ásdís Tjú Min Huin, Ásdís Rán Kristjánsdóttir, Birna María Másdóttir, fjarverandi, Guðný Rós Jónsdóttir, Hlédís Maren Guðmundsdóttir, Hrafnkatla Ingólfsdóttir, Íris María Leifsdóttir. Jónína Rídell, Kristín Lilja Valgarðsdóttir, Lilja Guðmundsdóttir, Mist Sigríður Árnadóttir, Nikulás Árni Þorkelsson, Ólafía Laufey Steingrímsdóttir, Solveig Árný Róbertsdóttir, Steinunn Lúðvíksdóttir, Þórdís Eva Harðardóttir. Með BA-próf í mannfræði brautskráist Árný Gestsdóttir, Guðrún Matthildur Benediktsdóttir, Gyða Margrét Kristjánsdóttir, Harpa Rós Danielsdóttir, Hólmfríður María Ragnhildardóttir, Kristín Olga Gunnarsdóttir, Nanna Amelía Baldursdóttir, Sandra Smáradóttir, Sara Mildred Harðardóttir, Sara Diljá Sigurðardóttir, Signý Guðmundardóttir, Sigrún Eir Axelsdóttir, Steinunn Perla Danielsdóttir, Torfi Þór Runólfsson, fjarverandi, Unnsteinn Óskarsson. Með BA-próf í þjóðfræði brautskráist Anna Sigríður Melsteð, Þórgnýr Einar Albertsson, þá vantar okkur fleiri skírteini. Þá er brautskráningu kandidata frá félagsfræði, mannfræði og þjóðfræðideild lokið.
Næst mun Steinunn Hrafnsdóttir, varaforseti félagsráðgjafadeildar, afhenda prófskírteini. Með MA-próf til starfsréttinda í félagsráðgjöf brautskrást Alda Björt Gísladóttir, Alexander Björn Gunnarsson, Alexandra Elísa Gunnarsdóttir, Alma Rut Þorleifsdóttir, Ágústa Sól Pálsdóttir, Berglind Magnúsdóttir, Bryndís Björg Einarsdóttir, Dagbjört Steinarsdóttir, Guðrún Ósk Gunnarsdóttir, Hildur Rán Andrésdóttir, Hulda Haraldsdóttir, Hörn Ragnarsdóttir, Ingibjörg Eyþórsdóttir, Íris Lana Birgisdóttir, Karen Magnúsdóttir, Karen Birna Ómarsdóttir, Margrét Einarsdóttir, Matthildur Björg Bjarnadóttir, Rakel Ír Voge, Sigrún Eygló Fuller, Sólrún Sif Guðmundsdóttir, Stefania Chan, Steinunn Pétursdóttir, Steinunn Katla Sævarsdóttir, Tara Ósk Jóhannsdóttir, Thelma Rut Guðmundsdóttir, Þórunn Birna Jónsdóttir. Með MA-próf í fjölskyldumeðferð brautskráist Björg Vigfúsdóttir. Með MA-próf í norrænu meistaranámi í öldrunarfræði brautskráist Edda Sólveig Þórarinsdóttir. Með BA-próf í félagsráðgjöf brautskrást Alexía Rut Guðlaugsdóttir. Fjarverandi. Alma Guðrún Pálsdóttir. Anna Guðrún Guðmundsdóttir. Arna Björk Óðinsdóttir. Auður Steinunn Jökulsdóttir. Ásta Berglind Sigurðardóttir. Berta María Jónsdóttir. Birgir Elís Traustason. Birna Guðmundsdóttir. Bryndís Rut Óskarsdóttir. Brynja Kristinsdóttir Víum. Edda Laufey Bjarnadóttir. Einar Aron Fjalarsson. Erla Hlín Hilmarsdóttir. Fanney Erla Hansdóttir. Fanney Stefánsdóttir. Guðbjörg Huld Árnadóttir. Guðbjörg Elsa Björgvinsdóttir. Guðbjörg Fjóla Halldórsdóttir. Hákon Konráðsson. Helena Sóley Þórarinsdóttir. Helga Ingibjörg Jónsdóttir. Ingigerður Sólveig Höskuldsdóttir. Jóhanna Margrét Sigurðardóttir. Jón Heiður Gunnarsdóttir. Katrín Alda Bjarnadóttir. Kristín Kristjánsdóttir. Kristjana Líf Arnarsdóttir. Kristrún Sigurður Bóasdóttir. Linda Pálmadóttir. Lísbet Lena Gunnarsdóttir. Lovísa Guðjónsdóttir. Maren Freyja Haraldsdóttir. Margrét Helma Líndal Hallgrímsdóttir. Margrét Sigurðardóttir. Marín Mánadóttir. Ólöf Pétursdóttir. Rúnar Smári Jensson. Salbjörg Jónsdóttir. Sandra Dögg Petty-Peace. Sara Sólrún Aðalsteinsdóttir.
Sara Karen Hlynsdóttir, Sara Lind Traustadóttir, Sigfríður Ólafsdóttir, Sigríður María Sigmarsdóttir, Sigrún Elsa Stefánsdóttir, Sunna Pæje, Theodóra Kristjánsdóttir, Tinna Guðmundsdóttir, Vigdís Kristjánsdóttir, Þórdís Dagný Kristjánsdóttir, Þórhildur Gyða Arnarsdóttir. Þá lokið brautskráningu kandidata frá félagsráðgjafardeild. Næst mun Birgir Þór Runólfsson, forseti hagfræðideildar, afhenda prófskírteini. Með MS-próf í fjármálahagfræði brautskráist Birgir Urbansis Ásgeirsson. Með M.Fin.próf í fjármálun brautskráist Sveinn Friðrik Eydal Sveinsson. Með BA-próf í hagfræði brautskrást Belinda Ýr Albertsdóttir. Jón Einar Pétursson. Tómas Árni Gunnarsson. Valdimar Orri Einarsson. Með BS-próf í hagfræði brautskrást Andri Sigmarsson Skeving, Arnar Friðriksson, Arnar Geir Geirsson, Aron Árni Sverrisson, Björn Ásgeir Guðmundsson, Daniel Arnar Ómarsson Banín, Daniel Breki Barðarsson, Einar Páll Þorgilsson Mattísen, Erla Björk Sigurðardóttir, Gísli Guðjónsson, Heiða Marey Magnúsdóttir, fjarverandi, Inga Borg, Inga Rós Böðvarsdóttir, Inga Rún Svansdóttir, Ingi Þór Þórhallsson, Íshildur Agla Lyngþórsdóttir, Jóhann Óskar Jóhannsson, Jón Gunnar Guðmundsson, Katrín Kristinsdóttir, Kristín Amalía Líndal, Mikael Jóhann Karlsson, Oliver Snær Ægisson, Ólöf Rún Ingadóttir, Ragnar Sigurður Kristjánsson, Ragnar Magnús Þorsteinsson, Rúnar Guðjónsson, Sesselja Dan Róbertsdóttir, Sigurður Gunnarsson, Sigur Karl Róbert Jóhannesson, Sveinn Andri Mattíasson, Tristan Alex Kampan Jónsson, Tryggvi Magnússon, Valur Elli Valsson, Viktor Hugi Hæntinen. Þá lokið brautskráningu kandidata frá hagfræðideild. Næst mun Trausti Fannar Valsson, forseti lagadeildar, afhenda prófskírteini. Með MA-próf í lögfræði brautskrást Albert Guðmundsson, Aldís Mjöll Geirsdóttir, Anders Rafn Sigþórsson, Arnar Heimir Lárusson, Atli Liljendal, Benedikt Baldur Tryggvason, Bragi Steinn Eymundsson, Brandur Daniel Hauksson, Brynja Kristín Magnúsdóttir, Dagmar Helga Einarsdóttir, Elvar Austri Þorsteinsson,
Erna Björt Árnadóttir en hún brautskráðist jafnframt með viðbótardiplomanám í afburðafræði. Eva Hauksdóttir, Freyja Sigurgeirsdóttir, Gauti Daðason, Gunnar Gíslason, Gunnhildur Anna Alfonsdóttir, Hrafnhildur Árnadóttir, Hrannar Logi Gíslason, Ingimar Tómas Ragnarsson, Jóna Þórey Pétursdóttir, Jónas Már Torfason, Kamelía Kjerúlf. Marlena Piekarska, Marta Mirjam Kristinsdóttir, Nadine Guðrún Jaki, Ólöf Embla Eyjólfsdóttir, Pétur Marteinn Urbansis Tómasson, Rannveig Lind Bjarkardóttir, Sara Fönn Einarsdóttir, Sóldís Rós Símonardóttir, Stanley Örn Axelsson, Unnur Helgadóttir, Úlfur Þór Andrason, Þorbjörg Helga Þorgilsdóttir, með LLM-próf í auðlindarétti og alþjóðlegum umhverfisrétti brautskráist Ali Tassin Ali, með BA-próf í lögfræði brautskrást Aðalheiður Aðalsteinsdóttir, Aldalín Auðunsdóttir, Alex Þór Sigurðsson, Alexandra Líf Ívarsdóttir, Andrea Urður Hafsteinsdóttir, Anna Katrín Stefánsdóttir, Arnhildur Guðrún Eyþórsdóttir, Aron Ás Kjartansson, Árni Sæberg, fjarverandi, Ása Karen Baldurs, Ásgeir Elíasson, Baldur S. Blöndal, Dagur Kári Kárasson, Emma Ljósbrá Friðriksdóttir, Ernir Guðmundsson, Guðbjörg Heiða Einarsdóttir, Guðmundur Gunnarsson, Guðrún Sólveig Sigríðardóttir, Gunnar Magnús Bergs, Helga Österby Þórðardóttir, Jón Sigurðsson Nordal, Kristín Alexandra Gísladóttir, Kristrún Helga Valþórsdóttir, Lilja Hrund Ava Lúðvíksdóttir, Magnea Gná Jóhannsdóttir, Magnús Geir Björns, Magnús Geir Björnsson, Marta María Halldórsdóttir, Ólöf Sunna Jónsdóttir, Ragnhildur Hjartardóttir, Sara Björg Kristjánsdóttir, Sara Bryndís Þórsdóttir, Sigurjón Gauti Friðriksson, Steinþór Stefánsson, Silvía Hall, Teitur Snær Tryggvason, Tómas Jökull Thoroddsen, Valdís Birna Björnsdóttir, Valdís Erla Björnsdóttir, Ægir Örn Arnarsson. Þá brautskráningu kandidata frá lagadeild lokið. Næst mun Maximilian Konrad, forseti stjórnmálafræðideildar, afhenda prófskírteini. Með MA-próf í alþjóðasamskiptum brautskrást Eyrún Þórsdóttir, Íris Thelma Jónsdóttir,
Logan Lee Sigurðsson, Valentína Pereda, Matjavariani, Tamar Matjavariani, Arnór með MA-próf í blaða og fréttamennsku, brautskrást Arnór Steinn Ívarsson. Aron Guðmundsson, Björg Guðlaugsdóttir, Fanney Hólmfríður Kristjánsdóttir, María Sigrún Hilmarsdóttir, Sóley Guðmundsdóttir. Með MA-próf í vestnorrænum fræðum brautskráist Francesca Stoppani. Með MPA-próf í opinberri stjórnsýslu brautskrást Auðun Arnórsson, Elva Ísholm Ólafsdóttir, Elinborg Þrastardóttir, Erla Sigríður Ragnarsdóttir, Gunnlaugur Sverrisson, Karen Bragadóttir, Sara Sigurðardóttir, Sigrún Erla Egilsdóttir. Með BA-próf í stjórnmálafræði brautskrást Adda Þóríadóttir Smáradóttir, Arngrímur Orri Friðriksson, Emilía Björt Írisardóttir Backmann, Emma Ósk Ragnarsdóttir, Eva Laufey Eggertsdóttir, Friðrik Þór Hjaltason, Helga Vala Helgadóttir, Jóhann Björnsson, Katrín Ósk Ásgeirsdóttir, Kjartan Helgi Ólafsson, Kolbeinn Arnarsson, Ólafía Sif Sverrisdóttir, Rakel Una Freysdóttir, Reynir Bragi Ragnarsson, Vífill Harðarsson, Þorsteinn Kristjánsson. Þá lokið brautskráningu kandidata frá stjórnmálafræðideild. Næst mun Gylfi Magnússon, forseti viðskiptafræðideildar, afhenda prófskírteini. Með MS-próf í fjármálum fyrirtækja brautskráist Aron Þórður Albertsson, fjarverandi. Með MS-próf í mannauðsstjórnun brautskrást Bryndís Kristjánsdóttir. Erling Aspelund. Guðjón Helgi Egilsson. Guðrún Jóna Stefánsdóttir. Gunnlaug María Björnsdóttir. Hörn Valdimarsdóttir. Íris Björk Garðarsdóttir. Karen Ósk Pétursdóttir. Laufey Bjarnadóttir. Nanna Björk Rúnarsdóttir. Sandra Dís Káradóttir. Sigríður Sesselja Sæmundsdóttir. Með MS-próf í markaðsfræði og alþjóðaviðskiptum brautskrást Hanna Dís Gestsdóttir. Sóley Sigmarsdóttir með MS-próf í mannauðsstjórnun brautskrást. Með MS-próf í markaðsfræði og alþjóðaviðskiptum brautskrást Hanna Dís Gestsdóttir. Snædís Högnadóttir. Með MS-próf í nýsköpun og viðskiptaþróun brautskráist Sandra Rós Bjarnadóttir. Með MS-próf í stjórnun og stefnumótun brautskrást Björg Jónsdóttir, fjarverandi. Helgi Magnússon. Herjólfur á Heigum Kolbrúnarsson. Katrín S. Kristjána Hjartardóttir. Sigurlaug Björg Stefánsdóttir. Sindri Snær Skarphéðinsson. Valgerður Helga Hauksdóttir. Með MS-próf í verkefnastjórnun brautskrást Auður Sesselja Gylfadóttir.
Auður Karlsdóttir, Ásta Sigríður Birgisdóttir, Berglind Björk Sigurðardóttir, Elisabeth Snjólaug Reinhardsdóttir, Eva Hlín Alfreðsdóttir, Fanney Bjarnadóttir, fjarverandi, Halldór Ragnarsson, Helga Kristín Gunnlaugsdóttir, Ingibjörg Karlsdóttir, Ríkey Ásta Þorsteinsdóttir, Sigfríður Guðjónsdóttir, Viðja Jónasdóttir, með MS-próf í viðskiptafræði brautskráist Hrönn Óskarsdóttir, með MS-próf í þjónustustjórnun brautskrást Ágústa Hrönn Hjartardóttir, Ásta María Harðardóttir, með M.Fin.próf í fjármálun brautskráist Unndór Jónsson, með MACC-próf í reikningsskilum og endurskoðun brautskrást Albert Jóhannsson, Arthúr Kristinn Svansson, Daniel Þór Heimisson, Fanney Björk Ólafsdóttir, Freygerður Anna Ólafsdóttir, Guðrún Hafberg, Ingi Þór Reynisson, Jóel Pétursson, Jóhann Andri Kristjánsson, Jökull Sjött, Lilja Brandsdóttir, Sigurður Steinar Jónsson, Sindri Snær Símonarsson, Snorri Gunnarsson, Sævar Þór Stefánsson, Unnur A. Unnsteinsdóttir, fjarverandi. Með MBA-próf í viðskiptafræði brautskrást Anna Lára Guðfinnsdóttir, Anna Karen Sigurjónsdóttir, Brynjar Gunnlaugsson, Fjóla Steindóra Kristinsdóttir, Freyr Ómarsson, Gísli Níls Einarsson, Haraldur Logi Hringsson, Jóhanna Erla Jóhannesdóttir, Jón Rúnar Hilmarsson, Nína Björk Þórsdóttir, Pétur Snæbjörnsson, Sæmundur Kristjánsson. Með BS-próf í viðskiptafræði brautskrást Aðalheiður Steina Guðmundsdóttir, Aldís Lilja Örnólfsdóttir, Alexandra Jóní Sigrúnardóttir, Andrea Ír Guðmundsdóttir, Andri Freyr Guðráðsson, Anna Sigríð Garðarsdóttir Blómsturberg, Anna Vignis Magnúsardóttir, Anton Ingi Arnarsson, Anna María Vignisdóttir, Aron Grétar Jafetsson, Aron Jóhannsson, Axel Fannar Sveinsson, Ágústa Líney Ragnarsdóttir, Ása Hlín Gunnarsdóttir, Bergur Leo Björnsson, Birta Eik F. Óskarsdóttir, Bjarki Freyr Magnússon, Bjarki Sigurðarsson, Bjarni Rögnvaldsson, Bjarni Þór Sigurðsson, Bóel Guðlaugardóttir, Bragi Jónasson, Bryndís Móna Róbertsdóttir, Dagný Björk Jóhannesdóttir,
Dagný Rut Jónsdóttir, Dagný Vala Kristinsdóttir, Daniel Finnbogason, Davíð Hrafn Björgvinsson, Dielsa Morína, Edda Karen Þórsdóttir, Egill Ástráðsson, Einar Ágúst Einarsson, Elín Inga Magnúsdóttir, Elín Sveinsdóttir, Elísabet Þórunn Ásthildur Mokk Pétursdóttir, Ellen Elísabet Bergsdóttir, Elsa Þórdís Snorradóttir, Elvar Óli Marinósson, Eva Sóley Gunnarsdóttir Olsen, Fanney Steinarsdóttir, Gent Hóta, Guðmundur Axel Blöndal, Guðný Gunnarsdóttir, Gunnhildur Ólöf Jóhannsdóttir, Halla Karen Haraldsdóttir, Halla Þórdís Magnúsardóttir, Hanna Lewandowska, Hans Viktor Guðmundsson, Haukur Andri Grímsson, Hákon Gunnarsson, Heiða Rut Halldórsdóttir, Hekla Kristín Valsdóttir, Helen María Jónsdóttir, Helena Guðmundsdóttir, Helga Vilhelmína Vilhelmsdóttir, Helgi Valur Gunnarsson, Hildur María Marteinsdóttir, Hilmar Árnason Matthísen, Hinrik Atli Smárasson, Hrafnhildur Ingadóttir, Hugrún Pálsdóttir, Ingibjörg Úan Jensson, Ingibjörg Dagrún Dagbjartsdóttir, Ingvar Bjarni Viktorsson, Ísak Örn Jafetsson, Ísak Ernir Kristinsson, Jóel Ísak Jóelsson, Jóhann Stefánsson, Jón Lárus Stefánsson, Júlía Björk Gunnarsdóttir, Katrín McConnell Drafnardóttir, Kári Hallsteinsson, Kári Þorbergur Kristinsson, Klara Rún Hilmarsdóttir, Kolbrún Jenny Guðnadóttir, Kristín Þór Sigurjónsson, Kristín Birta Davíðsdóttir, Kristrún Hilmarsdóttir, Lárus Óli Pétursson, fjarverandi Lovísa Mjöll Jónsdóttir, Lovísa Björk Sigmarsdóttir, Magnús Þórir Matthíasson, Margrét Ír Sigurjónsdóttir, María Rós Magnúsdóttir, Marín Veiga Guðbjörnsdóttir, Marín Viðarsdóttir, Markus Hávar Jónsson, Mirela Líf Þórsdóttir, Oktavía Árelía Borovska, Rafn Karlsson, Ragnar Vilji Jónsson, Rebekka K. Björgvinsdóttir, Rósa Björg Þórsdóttir, Sandra Sif Sigurjónsdóttir,
Sanjin Horos, Sara Rún Guðbjörnsdóttir, Sigrún María Jónsdóttir, Sigrún Pálsdóttir, Sigurrós Birta Guðmundsdóttir, Sindri Snær Antvansson van Karstren, Steinar Guðlaugsson, Steinn Haukur Hauksson, Steinunn Guðjónsdóttir, Sunniva Eir Einarsdóttir, Sæmundur Óli Björnsson, Theodór Unnar Viðarsson, Unnar Magnússon, Vanessa Hoti, Þorbjörg Ósk Pétursdóttir, Þórir Halldórsson. Þá lokið brautskráningu kandidata frá viðskiptafræðideild og þar með öllum deildum félagsvísindasviðs. Við höfum fengið hingað góða gest sem söngkonan Bríet og mun hún flytja okkur 2 lög við gítarundirleik Rúbínu Pollak. Gjörðu þið svo vel. All right. Góðan daginn. Til hamingju með ykkur. Hvar eru þið? Þið eru öll hérna. Eru þetta þið öll? Er þetta fjölskyldan? Bara þið? Vá maður, djöfull eru þið mörg. Jesus, til hamingju. Þetta er alvöru stöff sko, maður aðeins fá að heyra hvað þið eru ánægðir að klára þetta maður. Ha? Það ekki. Jesus. Já, þið eru ástæðan fyrir að þetta samfélag virkar sko. Ég ætla að spila kúrikan þegar að þessi kúriki er ready. Ertu ready? Ja? Let's go. Róleg
Rálegu kúreki, rálegu kúreki. Fængin viðbrögð þegar ég syng þig ástarlög með stráið í munnum og stóran hatt á höfðinu. Þú starir bara áfram megin og gleymir í sjókuru og neitar svo að horfa upp á stjörnubjartan himininn. En brosið og bráðin dáleiða leið. Eitt augnarár og ég hafði en rálegu kúreki, köttin á hestinum. Hvernig væri að líta inn á heim? Þú ert ekki einn í heiminum. Hættu að skjóta mig niður. Þú ert ekki James Dean, því miður. Rálegu kúreki, rálegu kúreki, rálegu kúreki, rálegu kúreki. Alright. Og hvað er síðan bara að halda upp á í kvöld? Er það bara að halda upp á í kvöld eða? Let's go. Geðveikt. Sko núna er hérna bara heill salur af fólki sem er að fara að láta drauma sína rætast og hérna gera eitthvað sem það er búið að vera að vinna hart að og þú veist, það er ekki allir sem að gera það sko. Og þið getur verið virkilega stolt. Ég er bara rétt svo búin með stúdentsprófið sko. En hérna, ég var að pæla í að sko reyna að láta núna minn draum rætast og fá fullan sal á hérna Laugardalsvellinum til að syngja með þessu lagi. Eru þið til í það? Já, ok, til í það. Þið bara öskrið í gegnum grímuna, ok? Tveir þreyttir fætur toga hvern annan í takt. Eftir einn breiðan vegi sem liggur í öfuga átt. Gróðurinn grætur og þögnin segir svo margt. Allt er síendurtekið, sandið svo mikið ósagt. Ég sver að grasið var græna og fjarlægðin hér er ég nú. Allt er svo litlaust og grátt. Ég get litað og litað fram að heimsamt og gefið allt sem ég átt. Því að
eins og hafið, svo djúp og stingur í hjartað að vita ég sé of sein. En ég vil að þú vitir að ef að þú kallar þá veist að ég kem aftur inn. Reyna að telja mig trúan að margt síðan gerst utan þín. En það gengur svo hægt því þú kemur strax aftur til mín. Ég sver að grasið var græna úr fjarlægð en hér er ég nú. Allt er svo litlaust og grátt. Ég get leitað og leitað fram að þeim sem dót og gefið allt sem ég hef átt. Því að einn sem er falleg en ekki fallegri en þú. Hvernig augun þín glitra eins og hafið, svo djúp og stingur í hjartað að vita ég sé of sein. En ég vil að þú vitir að ef að þú kallar þá veist að ég kem aftur. Kemur leið aftur inn. Kemur leið aftur inn. Kemur leið. Ok, núna er ykkar moment, sko. Því að Nei, já, ok, já. Ok, við gerum nú ekki dansin, ok. Ok, þetta verður að vera alveg moment, sko. Ég er eiginlega alveg tilbúin, við. Wow. Ok, þá er það þannig. Því eins og hafið, halló, að vita ég sé of sein. En ég vil að þú vitir að ef að þú kallar þá veist að ég kem aftur. Sem er falleg en ekki fallegri en þið. Hvernig augun þín glitra eins og hafið, svo djúp og stingur í hjartað að vita ég sé of sein. En ég
Takk fyrir mig, til hamingju með ykkur. Takk alveg. Komið að verkfræði og náttúruvísindasviði Sigurður Magnús Garðarsson, forseti fræðasviðsins, stýrir nú brautskráningu kandidata frá deitum þess. Það er erfitt að koma eftir Bríeti en ég gerir mitt besta. Að þessu sinni eru brautskráðir 287 kandidatar frá öllum 6 deildum verkfræði og náttúruvísindasviðs. Fyrst mun Rúnar Rúnþórsson, forseti iðnaðarverkfræði, vélaverkfræði, tölvunarfræðideildar, afhenda prófskírteini. Með MS-próf í hugbúnaðarverkfræði brautskrást Georg Kosmin Marsjóna, Jónas Gretar Sigurðsson. Með MS-próf í iðnaðarverkfræði brautskrást Brynja Unnarsdóttir, Gísli Friðrik Magnús Gretarsson, Jóhann Kári Ívarsson, Jökull Rólfsson. Með MS-próf í lífverkfræði brautskráist Vilhjálmur Gretar Elíasson. Með MS-próf í menntun framhaldsskólakennara brautskráist Hjalti Jón Þórðarsson. Með MS-próf í tölvunarfræði brautskráist Erik Michael Sumner. Með MS-próf í vélaverkfræði brautskráist Oliver John Daly. Með BS-próf í efnaverkfræði brautskrást Arnþór Yngvi Yngvason, Guðbjörn Arnarsson, Hjalti Þór Nílsen, Hulda Kristín Helgadóttir, Kristín Erla Jónsdóttir, Tinna Tómasdóttir. Með BS-próf í hugbúnaðarverkfræði brautskrást Atli Guðjónsson, Auður Katarína Theodórsdóttir, Árni Freyr Magnússon, Ásmundur Óskar Ásmundsson, Bragi Friðriksson, Bryndís Rósa Sigurpálsdóttir, Davíð Sindri Pétursson, Eydís Sjöfn Kjarbó, Gunnar Dofri Viðarsson, Hallbjörg Embla Sigurðardóttir, Katerína Kekits, Kári Steinn Aðalsteinsson, Kári Þráinsson, Kristín Eva Ólafsdóttir, Saga Rut Sunnefudóttir, Sara Ósk Þorsteinsdóttir, César Hersisson, Sveinn Þórarinsson, sem fjarstaddur, Tryggvi Freyr Sigurgeirsson, Valtýr Örn Kjartansson og Sakia Savi Ahmed. Með BS-próf í iðnaðarverkfræði brautskrást Alma Björk Þorsteinsdóttir, Andri Dagur Ófeigsson, Berglind Ósk Guðmundsdóttir, Birna Ósk Helgadóttir, Björg Eva Steinþórsdóttir,
Brynhildur Helga Samúelsdóttir, Elísa Ósk Jónsdóttir, Guðrún Guðnadóttir Jóhansen, Guðrún Karitas Blomsterberg, Gyrðir Hrafn Guðbrandsson, Hrannar Þórisson, Indiana Eir Arnardóttir, Jón Friðrik Guðjónsson, Júlía Sif Ólafsdóttir, Kjartan Franklín Magnús, Kolbrún María Bragadóttir, Kristján Guðjónsson, Kristófer Þorgrímsson, sem fjarstaddur, Magnús Snær Ríkharðsson, Ólöf Erna Gísladóttir, Sara Rós Alferðsdóttir, Sindri Snær Magnússon, Stefán Jónsson, Stefán Már Helgason, Sveinn Þór Sigþórsson, Sverrir Arnórsson, Þorgeir Páll Gíslason, Þór Guðjónsson og Þórdís Ragna Ragnarsdóttir. Með BS-próf í tölvunarfræði brautskrást Andri Freyr Viðarsson, Anna María Steingrímsdóttir, Arna Hlín Sigurðardóttir, Arnþór Guðmundsson, Auður Margrét Pálsdóttir, Ástráður Stefánsson, Björgvin Hall, Einar Björn Ólafsson, Guðlaug Agnes Kristjánsdóttir, Guðmundur Garðar Árnason, Guðrún Stella Ágústsdóttir, Harpa Dögg Hafsteinsdóttir, Hugh Van Fan, Hjörtur Snær Sæmundsson, Hrannar Hlíðdal Þorvaldsson, Jóhanna Kristín Kristinsdóttir, Jón Freyr Bjarnason, Jón Guðjónsson, Katla Rún Ísveld Erlendsdóttir, Kristinn Godfrey Guðnason, Magnea Haraldsdóttir, Matthías Dan Flemingsson, Máni Bernhardsson, sem fjarstaddur, Rut Bjarnadóttir, Sigurbjörn Viðar Karlsson, Skúli Þór Bjarnason, Snædís Perla Sigurðardóttir, Styrmir Óli Þorsteinsson, Sunneva Þorsteinsdóttir, Teitur Guðmundarsson, Tómas Harry Óttórsson, Tómas Óli Fjárstaddur, Úlfar Þór, líka já, og það kemur hérna þú Valgerður Kristinsdóttir, Valur Valgarsson, Valur Páll Stefán Valsson, Viktor Sigbjörn Víðursson, Þuríður Hilmarsdóttir. Með BS-próf í vélaverkfræði brautskrást Arnór Breki Ástórsson, Atli Freyr Hallbjörnsson, Ágúst Pálmarsson Mortens, Baldur Björnsson, Birgir Jóhannes Ómarsson,
Davíð Rúnar Mattísson, Halldór Gauti Pétursson, Ívar Dór Orrason, Jóel Ingason, Jón Lárus Egilsson, Kristófer Bjarmi Skram, Óliver Aron Jóhannesson, Ragnheiður Tryggvadóttir, Sara Ísey Ísaróna Guðjónsdóttir, Sigurður Rúnar Jóhannesson, Sólveig Björnsdóttir, Stefán Rafn Gunnarsson, Sverrir Kristinsson, Valgeir Einarsson, Þorsteinn Jónsson. Þar með lokið brautskráningu kandidata frá iðnaðarverkfræði, vélaverkfræði og tölvunarfræðideild. Næst mun Stefán Miske, varaforseti jarðvísindadeildar, afhenda prófskírteini frá deildinni. Með MS-próf í jarðeðlisfræði brautskráist Sonja Heidi María Greiner. Með MS-próf í jarðfræði brautskrást Margrét Mjöll Benjaminsdóttir, Salka Kolbeinsdóttir. Með BS-próf í jarðfræði brautskrást Alexandra Líf Árnadóttir, Andrea Bergþórsdóttir, Bjarki Gylfason, Dagný Hlín Rafnsdóttir, Halldór Guðmundsson, Hildur Hauksdóttir, Jarþrúður Ósk Jóhannesdóttir, Matthías Guðmundsson, Sigurlaug Birna Guðmundsdóttir, Tómas Halldórsson Alexander og Tryggvi Már Sigurjónsson. Þar með lokið brautskráningu kandidata frá jarðvísindadeild. Já, ekkert mál. Næst mun Arnar Pálsson, varaforseti líf- og umhverfisvísindadeildar, afhenda prófskírteini frá deildinni. Með MS-próf í ferðamálafræði brautskrást Florentína Tudoran. Með MS-próf í líffræði brautskrást Hafrún Gunnarsdóttir, Katrín Valsdóttir. Með MS-próf í umhverfis- og auðlindafræði brautskráist Borghildur Gunnarsdóttir. Með BS-próf í ferðamálafræði brautskrást Alberta Albertsdóttir, Andrea Lind Jónsdóttir, Árni Þór Árnason, Kristín Lenon Marquez, Daniel Orri Jóhannesson, Jón Már Ferró, Kristinn Ágúst Þórsson, Kristófer Orri Guðmundsson, Lilja Karen Kjartansdóttir, Ólafía Júlía Tómasdóttir, Ólöf Lund, Ómar Tryggvason, sem fjarstaddur, Sólrún Rós Eiríksdóttir, Unnar Lúðvík Björnsson og Yangping Wu. Með BS-próf í landfræði brautskrást Árni Hafstað Arnórsson, sem fjarstaddur, nei, þú ert hér, eða hvað? Já, gjörðu svo vel.
Díana Sól Editudóttir, Guðni Þór Þórsson, Margrét Lára Baldursdóttir, Marteinn Möller, Sigrún Birna Steinarsdóttir, með BS-próf í lífefna- og sameindalíffræði brautskrást, Lilja Margrét Sigurðardóttir, Matthías Már Valdimarsson, Védís Mist Eyju Agnardóttir. Með BS-próf í líffræði brautskrást, Hólmfríður Jakobsdóttir, Katrín Kjartansdóttir, Ragna Guðrún Snorradóttir, Sigrún Rósa Hrólfsdóttir, Snorri Páll Ólason, Sæunn Júlía Sigurjónsdóttir, Urður Einarsdóttir og Þórunn Margrét Sigurðardóttir. Þar með lokið brautskráningu kandidata frá líf- og umhverfisvísindadeild. Næst mun Magnús Örn Úlfarsson, forseti rafmagns- og tölvuverkfræðideildar, afhenda prófskírteini frá deildinni. Með BS-próf í rafmagns- og tölvuverkfræði brautskrást, Ásbjörn Eðvaldsson, Brynja Þorsteinsdóttir, Egill Mílan Gunnarsson, Elías Skæringur Guðmundsson, Gunnar Sigurðsson, Hulda Herborg Rúnarsdóttir, Inga Lára Stefánsdóttir, Ingvar Þóroddsson, Patrekur Nordqvist Ragnarsson, Reynir Eysteinsson, Salvar Andri Jóhannsson, Salvör Ísberg, Skjöldur Berg Hlinsson, Stefán Ás Ingvarsson, Valgerður Jónsdóttir og Þórhildur Grímsdóttir. Með BS-próf í umhverfis- og orkutæknifræði brautskráist Úlfar Óli Sævarsson. Þar með lokið brautskráningu kandidata frá rafmagns- og tölvuverkfræðideild. Næst mun Einar Örn Sveinbjörnsson, forseti raunvísindadeildar, afhenda prófskírteini frá deildinni. Með BS-próf í eðlisfræði brautskrást Bjarki Björgvinsson, Katrín Agla Tómasdóttir, Þorsteinn Eli Gíslason, Þóra Kristín Karlsdóttir. Með BS-próf í efnafræði brautskrást Alek Elías Sigurðarsson, Ásdís Sandra Ágústsdóttir, Emil Agnar Sumarlegason, Guðrún Þorkelsdóttir, Hafdís Haraldsdóttir, Hreinn Kristjánsson, Kristín Vilbergsdóttir, Viktor Ellingsson. Með BS-próf í hagnýttri stærðfræði brautskrást Gylfi Snær Sigurðsson, Margrét Vala Þórisdóttir, María Ármann, Nökkvi Dan Elliðason, Signý Kristín Sigurjónsdóttir og Smári Snær Sævarsson. Með BS-próf í stærðfræði brautskrást Breki Pálsson, Helgi Sigtryggsson, Vésteinn Þrymur Ólafsson, sem fjarstaddur. Og svo með BS-próf í verkfræðilega eðlisfræði brautskráist Finnur Helgi Malmqvist. Þar með lokið brautskráningu kandidata frá raunvísindadeild.
Næst mun Guðmundur Freyr Úlfarsson, forseti umhverfis- og byggingaverkfræðideildar, afhenda prófskírteini frá deildinni. Með MS-próf í byggingaverkfræði brautskrást Bjarki Már Gunnarsson, Jóhann Bragi Guðjónsson og Sigurjón Gauti Sigurjónsson. Með MS-próf í umhverfis- og auðlindafræði brautskrást Anna Katrín Guðdísardóttir, Elvis Koyo Kutin Mansje. Með MS-próf í umhverfisverkfræði brautskrást Ektisam Sjaimi, Sif Guðjónsdóttir og Sigurður Jón Einarsson. Með BS-próf í umhverfis- og byggingaverkfræði brautskrást Alda Björk Egilsdóttir, Anita Björk Pálínudóttir, Anna Snjólaug Valgeirsdóttir, Berglind Inga Eggersdóttir, Björg Þorláksdóttir, Björg Ingvarsdóttir, Björn Freyr Gíslason, Davíð Gunnarsson, Eiríkur Ingi Elísson, Emilía Ósk Gunnarsdóttir, Emilía Sól Guðgeirsdóttir, Eyrún Aradóttir, Guðný Eva Birgisdóttir, Haukur Friðriksson, Ívar Jarl Bergs, Karen Ösp Egilsdóttir, Lilja Sigurrós Davíðsdóttir, Lingsjú Guan, Lovísa Ósk Gunnarsdóttir, Sara Koledjadík, Svavar Hrafn Ágústsson og Þorkell Jón Tryggvason. Þar með lokið brautskráningu kandidata frá umhverfis- og byggingaverkfræðideild og þar með lokið brautskráningu kandidata frá öllum deildum verkfræði og náttúruvísindasviðs. Þar með lokið brautskráningu kandidata, hjartanlega til hamingju með þennan þýðingarmikla áfanga. Við skulum gefa ykkur myndarlega hópi gott klapp. Góði gestir, nú er komið að kveðja kandidata og mun Ingvar Þóroddsson ávarpa samkomuna fyrir hönd kandidata. Gerðu svo vel. Kæru kandidatar, rektor, forseta fræðasviða, deildarforsetar og aðrir góði gestir. Til hamingju með daginn. Ég verð að byrja á að segja að það er örlítið stressandi að koma hingað upp og tala á bak við ræðupúlt. Af því að seinast þegar ég gerði það, þá endaði ég á að þurfa að biðja fullt af fólki afsökunar í fjölmiðlum. Það var sett seinasta miðvikudag þegar ég afsnaðist til að tilkynna vitlausan sigurvegara í úrslitaviðureign Morfís. Og fyrir ykkur sem að þekki ekki vel til þeirra ágætu keppni, þá eru tilfinningarnar í henni það miklar að á þeirri stundu hefði ég frekar viljað vera sá sem að tilkynntu að La La Land hefði fengið Óskarsverðlaunin. En hvað það? Í dag eru rúmir 15 mánuðir síðan ég ásamt félögum mínum á öðru ári í rafmagns- og tölvuverkfræði fylgdust með því upp í VR2 þegar að sóttvarnalæknir og ríkisstjórnin tilkynntu það að öllum háskólum yrði lokað í 4 vikur til að bregðast við útbreiðslu kórónuveirunnar. Jæja, hugsaðum við bara 4 vikur, prófa fjarnám, örugglega bara huggulegt, kósí og síðan komum við aftur í próf. En það varð ekki alveg svo og það sem ég hélt að yrði mjög tímabundið ástand endaði nefnilega að hafa áhrif á
tæplega helming grunnnámsins míns. Ég sjálfur skaust beinustu leið norður til Akureyrar þegar háskólinn var lokað og flutti aftur inn til ömmu og afa. Og ég stórefast að ég sé einungis að tala fyrir sjálfa mig þegar ég segi að þá hafi tekið við þessi stanslausa barátta við þá tilfinningum að ég væri bara komin í einhvers konar snembúið sumarfrí. Og án þess að metast þá það nefnilega það sem að þessi árgangur hefur umfram alla aðra sem hafa útskrifast úr Háskóla Íslands. Þegar ég horfi yfir þá sé ég mjög flottan og fjölbreyttan hóp af fólki sem að útskrifast á ótal mismunandi námsleiðum. En eitt eigum við sameiginlegt og það að í farteskinu erum við líka með að minnstakosti 10 einingar í hinu óformlega námskeiði heimavinna í samkomubanni, sjálfsægi og einbeiting. Það vantar bara á prófskírteini og ég veit ekki, Jón, allir þú kannski skoða það. En öllu grín sleftu þá ég nokkuð viss að við höfum öll, bæði nemendur og starfsfólk, á þessum tíma almennilega lært að meta hversdagsleikann sem ríkti áður en tímarnir urðu allt í einu fordæmalausir. Enginn veit hvað átt hefur fyrir mist hefur. Eins og Jón Atli sagði áðan þá erum við nefnilega félagsverur og það á alls ekki síður það að vera í háskólanámi. Það var fyrst þegar öllu var skellt í lás sem ég gerði mig til dæmis grein fyrir því hvað það hafði haft mikla þýðingu að eiga í lifandi samskiptum við kennara, umgangast fólki sem var í sama námi og ég, til að ræða þær sameiginlegu áskoranir sem við vorum að takast á við og bara almennt finna fyrir að við vorum einhvern veginn í sama báti. Og það það sem háskóli á að vera, opið og lifandi samfélag einstaklinga með ólíkan bakgrunn, þekkingu og reynslu, suðupottur hugmynda, smuppúsbretta, nýja lausnir á áskorunum samtímans. En ég vil nýta tækifærið og hrósa öllum hér inni og þakka fyrir samheldnina og viljastyrkinn til að láta þetta allt saman ganga upp, þrátt fyrir öðruvísi og ófyrirséðar aðstæður. Við eigum það öll svo sannarlega skilið að vera stolt af okkur. Við göngum hérna út sigri hrósandi og megum horfa bjartsýn fram á veginn þar sem við höfum náð okkur í eitt allra verðmætasta veganesti fyrir framtíðina sem enginn getur tekið frá okkur. Og það þekking til að takast á við nýjar áskoranir. Og í heimi sem jafn síbreytilegur okkar mikilvægt að horfa ekki bara á samfélagið eins og það lítur út í dag, heldur líka að horfa fram á við. Seinustu ár og áratugir hafa sýnt okkur að þær áskoranir sem við munum einn daginn þurfa að takast á við eru sennilega gjörólíkar því sem við þekkjum núna. Klókur maður sagði eitt sinn við mig að sá sem sífellt að leita að tilgangi í náminu sínu miðað við starfstækifæri nútímans, sá ekki að spyrja réttu spurningana. Lykilhlutverk menntunar á mínu mati nefnilega ekki að vera að koma nemendum fyrir í einhvers konar ramma og undirbúa þau fyrir atvinnulífið eins og við þekkjum það. Heldur veita þeim réttu verkfærin til að halda áfram að læra og takast á við þau nýju og ófyrirséðu vandamál sem tíminn mun færa okkur, samfélaginu öllu og okkur sjálfum til góðs. Ég vil að lokum einnig nýta tækifærið og minna á mikilvægi þess að hlúa að andlegri líðan sinni og geðheilsu í námi. Andleg vanlíðan meðal háskólanema nefnilega stórt vandamál hér á landi og í okkar nágrannaríkjum og ég hef sjálfur lært það erfiðu leiðina að það að setja sér markmið og leggja hart að sér, það rosalega lítils virði ef maður gleymir því að hugsa sjálfan sig og þykja vænt sjálfan sig í ferlinu. Enn verra þegar maður ákveður að bæla tilfinningar sína niður og halda ótrauður áfram án þess að tala við nokkurn mann það. Það álíka gáfulegt og ætla að klára að hlaupa maraþon eftir að báðir fætur hafa tognað. Háskólanum vil ég þess vegna þakka og hrósa fyrir að hafa lagt aukna áherslu á þennan málaflokk á seinustu árum. En við þurfum að halda áfram að opna umræðuna og halda áfram að gera betur. Sama hvað við tökum okkur fyrir hendur næst, þá vil ég minna okkur öll á að gleyma ekki okkur sjálfum, heldur hugsa vel okkur og þykja vænt okkur. Ég óska ykkur öllum aftur innlega til hamingju með daginn og árangurinn á þessu 110. afmælisári Háskólans. Farnist ykkur öllum sem allra best. Takk. Við þökkum Ingvari Þóroddssyni kærlega fyrir kveðjukandidata. Góði gestir, nú tekur við tónlistarflutningur. Háskólakórinn flytur okkur 2 lög undir stjórn Gunnsteins Ólafssonar. Háskólakórinn, gjörðu svo vel.
sætum og takið undir með kórnum í laginu Ísland, ögrum skorið. Ísland, ögrum skorið, ég vil nefna þig, sem á brjóstum borið og blessað hefir mig. Fyrir skikkan skaparans, vertu blessað, blessið þig, blessað nafnið hans. Ísland, ögrum skorið, ég vil nefna þig, sem á brjóstum borið og blessað hefir mig. Sem á brjóstum borið og blessað hefir mig. Við þökkum Háskólakórnum fyrir fallegan og hátíðlega flutning. Góðu gestir, nú er komið að lokum þessara hátíðar. Að endingu vil ég óska ykkur öllum sem er rauðskráðast hér í dag og fjölskyldu ykkar og vinum innilega til hamingju með áfangan. Njótið dagsins, njótið lífsins og njótið allra farsældar í framtíðinni. Þar með segi ég þessari brauðskráningathöfnu lokið, en ég vil biðja ykkur að halda kjurru fyrir í sætum þar til rektor og fylgdarlið hafa gengið út úr salnum og einnig að yfirgefa salinn og húsið út sama inngang og þið komið innum. Eigið góðan dag.